Non, mais je suis vite fait. Сәл қараңға кене вақыт келеді, Назар. Көне Тараз. А, болды қыз. А, Шымкенттен келдіңіз бе? Ау. Шымкенттен келдіңіз бе? Байқадан тұр. Байқадан. Әкең түсірейін бе сіз? Жоқ, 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 мен видеоға түсіремін. Сумен, сүйіз бе? Сұласың ба? Не болды? Түсіріп сұлай, не сен өтті? Сүйіз бе? Жоқ, мен келдім. Сен де түсіретін болсаңыз. Сүйіз бе? Мен мына жерде туып өскен. Сіз точно Шымкентті көрсеттіңіз ғой. Біз Байқадамдікі. Аха, болды. Аса бір сөз бір неме түсіндіре салсам. Аға, мен сен ана телефонды ұстап тұрайын. Сен түсір ғой. Бұрын бір кезде мына неден поштаға барып қағаз бересің деп қосылды. Байқадамдікі. Жан ана төбесі шығамыз ба? Иә, ана кісілер ана сақ кетті, ана неге кетті жоқ маған. Суретке техника жатыр. Немен жер WhatsApp-тың. Бәрін жер, бәрін жер. Не үшін? Не үшін? Қап қарам, не? Қызылорда. Глобус. Кішігірім. Қырғызда жүр қыдырып. Бар көргенде болады не де деп. Туристтер. Бүгін бір ауа райы да күшті болып тұр, е? Ал, үшеуіңіз тұрағаныздар, мен түсіріп алайын. Что ты сейчас так подходишь?